Хэт нахь лъэша? Тхьакӏумкӏыхьэ цӏыкӏур кӏи, кӏи. Мылым тефагъ. Щылъэу егупшысагъ. Мырэущтэу сыд тезыдзагъэр? Лъэш дэдэн фай. Зэ сеупчӏын. Иӏуи. Мыл, мыл. Улъэша? Еупчӏыгъ ар мылым. Сылъэшмэ, тыгъэм сигъэжъуна? Иӏуагъ. Тыгъ, тыгъ. Улъэша? Сылъэшмэ, ошъуапщэмэ сагъэбылъына? Ошъуапщ, ошъуапщ. Улъэша? Сылъэшмэ, ощх сыхъуна? Ощх, ощх. Улъэша? Сылъэшмэ, уцым сыришъуна? Уц, уц. Улъэша? Сылъэшмэ, чэмыжъым сихъуна? Чэм, чэм. Улъэша? Сылъэшмэ, тыгъужъым сишхына? Тыгъужъ, тыгъужъ. Улъэша? Сылъэшмэ, шхончаом сиукӏына? Шхончау, шхончау. Улъэша? Сылъэшмэ, сишхончыпс цыгъом зэпишхыкӏына? Цыгъу, цыгъу. Улъэша? Сылъэшмэ, чэтыум сишхына? Чэтыу, чэтыу. Улъэша? Боу сылъэш! Иӏуи чэтыужъыр итхыцӏэ къыригъэпщэу пӏэкӏорыгум къиуцуагъ.